media sono sing tinio ro west ps faibani karan kamano sing ytm ni bukhakte mia sarigono kaisa news viral ang tha logi logi no ang facebook live video bo khaige ani facebook channel no tongi manliya sing mai video no mani bisingte sini deher ni bikhum basai thaka haisi sangat nuga je sini maharaja pradyumna bakpar hunjamaro bakpar hunjaka tini all sawo tongtote sing nijni bubagrana je te nijni raja nijni maharaja je sing bakpar hunjak sing kangke tiprastor tamung khana tiprastor bojati tongana sing tinoro tongi sanan mu tong haisi ang tabung nuhur tongani buskango oro west ps tongai congress bhavan buskango tongma congress neta rok tongma korok cpm leaders rok tabang bjp ni fan tong haisi jotono targeted only maharashtra and tripura mata tamni bagai politics just man khaiting haisi jolo jagano politics thema be india haisi politics just man khaiting tinin dino bubagrana bakpar hunu mane tripura sara tripura na bakpar haisi tini bubagrani kono সম্মান করে sini maharajani kono সম্মান করে tini hoite singbono politics khaise singbono joli mano sin tripura sarok কিন্তু বস একদিন থানি কোনো রেসপেক্ট করে দিন থানি কোন সম্মান করে হাকায় ওয়ান সুং আইছে tripura sarok ও হাবো কোনো দাম করে হাইছে আবন বই পলিটিক্স না তোরজে আবই নিজনি দফা নিজনি জাতিনো নাইনি নাম হাইছে এনাং কয়নি মুস স্পেশালি sini norok joto sini electronic media sanai rok norok sini bai khoranti sajari karon norok sini joto sini tripura sarok haise bubagra sajono phanman daya norok jung joto na palbaksa ke sung thansa ke khoranti sarang kate sung bote phanmani biskango agok to haise sini biskango sini ungkologo mang nangai to hangkang kai sung bo tamjan haima tongo en bubagra khoroksa tabuk sini iconic leader sudu sini tripura haise sinia sara north east india joto sini jar tong haise abo tangni bai ba norok sini joto tripura sani phanni bisingte amai ang koinani mu tongo sini electronic media ni bisingte sini tripura sa takurok party jesman khaidi party thangnai phainai kintu dofa tongna nangnai haise dofa ma thangja nangnai dofa ni bai sing sangma khane tini omo sini ytm ni simi samungya amon banyang sao ytf simi sob samai samung khaine ni norok bo phaidi haise norok bo sungno logiri kanga sini dofa no sini tripura sa sangte bu kutu tiklai basang hotelang sangmana haise bubagra belai cost ni bisingte chana sini chubai tongo tino suba ma jaga norok phai sangna phando padi tini usio kong na saka immediately amna action na nangnai hai ke mo kaisa sentiment tripura sa ni sentiment tui thungjaka amo tripura sa takja to dukhu nangnai tomuno buskango tini example ani area wo ani jompui jole area mande area je kono area thangai kebo bongni borok judina thangai bujaka noroni borok sungna hai nungkai abo sab daing na hini chung police am saka haise karon joli toma সময় যে কোনো কোন থাংমানো না কিসি জানো বই না হামিয়াঙ্গাই থাংমানো যেটা আম হাইয়াতে পুলানি সিমিনো as soon as possible bone arrest khainang tang nei borok tine sungsa mane borok within tini khana bising borok na chai tang nai tai nai tong nai ni sau